Mông anai kơmơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, ană ring pơplah khăp ing. Mơnit anai ta dŏ ƀơi lŏn ala čar arăng laih tơpă năng ta dŏ ƀôn ƀôn kar kaĭ mơ̆n. Yua lu kơ tơlơi đing kơ ană mơnuih mĕt wa. Yua anŭn kâo mă tơlơi pơhing anai lĕ, mơ̆ng tơpul čar rơngiao, ƀing tơpul Yuan, tơ ñu đing kăp tơ ñu lĕ, ñu yap gian lận hồ sơ. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi gian lận hồ sơ anai ñu ƀing mơnuih hồ sơ sĭt nik, ñu huĭ mơ̆ kơ tơlơi gian lận. Ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Tơlơi gian lận hồ sơ anai lĕ, abih bang bruă pô ñu gian lận kơ arăng, arăng čar gian lận hồ sơ kơ ñu yơh. Ñu hmâo sang krư̆ ôh, ñu lĕ sang krư̆. Ñu hmâo hră mơi, ñu lĕ hră mơi, anŭn tơlơi ñu rŭng. Pơ ƀing mơnuih mơi sĭt, krư̆ sĭt, laih anai ñu hmâo rŭng ôh tơlơi anai. Yua hơget, công lý sĭt đah. Hăng tơlơi gêh gal či ƀuh yơh. Yua anŭn blan tơm brơi, hrơi tơm dih, ta ƀuh laih kơ ƀing tơpul Yuan ñu, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta ôh. Anai có thể ană ƀôn sang ta hmâo, samơ̆ ka ƀu đah ôh, mơ̆ng anai pơ anăp tơdah hmâo tơlơi lĕ ñu či ƀuh tơlơi anai. Yua tơpul anai ană tơpul mơ̆ng čar rơngiao, mơ̆ng Mi, tơpul Yuan hải ngoại. Ông Nam Lộc anai, lu tơpul tơ ñu. Rai pơ anih čar Thái Lan. Rai mơdah brơi, rơwe brơi, yua dah ƀing mơnuih tị nạn anih čar Thái Lan anai lu laih. Ƀing ñu iâu thuyền nhân anai lĕ. Ƀing mơnuih kơ ta yap mơnuih thuyền nhân, mơnuih đuaĭ kơdŏp, cộng sản ngă sat. Tăp năng nao ƀơi UN. Ƀu hmâo hră mơar, ƀu dưi đŏk quy chế ôh. Ƀu hồ sơ. Đa dŏ 10 thŭn, đa dŏ 20 thŭn laih ƀơi anai. Yua anŭn pơ bảo lãnh lĕ kiăng ƀing tơpul anŭn tŭ jum ƀing mơnuih kơnăp tap anŭn tơm yơh. Samơ̆ ƀu hmâo tŭ jum ƀing anŭn ôh, tŭ jum pô mơkŏn. Yua anŭn ñu anai lĕ ñu pơđing kăp tơ ñu, đa lĕ lĕ gian lận hồ sơ. Anŭn tơpul anai ƀing Nam Lộc lĕ ñu rai pơdah brơi tơpul ƀing mơnuih tị nạn, ƀing kăp ñu mơ̆n, ƀu djơ̆ kăp ană Jrai ta ôh, brơi ta hŏ. Ñu yơh lĕ pơdah brơi kơ tui abih bang hơdră. Ƀu hmâo tơ anŭn ôh. Yua dah hlơi anăm hmư̆ ôh tơlơi pơđing. Laih tơlơi arăng hiăp. Laih abih bang bruă yua gian lận hồ sơ, abih bang hmâo gian lận hồ sơ mơsĕ anŭn hmâo ôh. Yua dah pô ƀai ñu sang krư̆ sĭt. Ñu samơ̆ sĭt yơh. Pô ƀai ƀlŏr, lĕ ñu samơ̆ bưp ƀlŏr kơ tơlơi ñu yơh. Yua anŭn tơlơi anai hlơi ƀing ayŏng adơi mĕt wa, ană tring pơpla ta. Anăm pơmĭn ôh. Laih dơ̆ng, bruă arăng lĕ bruă arăng, bruă ta, bruă ta anăm lăng kơ pô dih, ƀôdah tŭ djơ̆ kơ ta pô ôh. Kơ tơlơi hră mơar anai. Bơ kơ tơlơi bruă mă, bruă mă kar kaĭ mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Yuan thŭn anai lu yơh ñu trŭn rai. Trŭn hơget. Yuan lĕ ñu tui duah tui sem ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Anai ñu dưm ƀing krŭ, ƀing thâo khăp ană ƀôn sang, tơlơi yơh lĕ tơm brơi hrơi tơm dih. Ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆, ta lăng kơ anai. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi anai kiăng tơña kơ pô, tơña kơ ta pô, tơña kơ ta pô, pô mĕt wa ayŏng adơi ta, ta lĕ. Čô lĕ kâo pô pô lŏn, čô lĕ kâo pô krŭ, kâo pô khăp. Anŭn brơi ta thâo. Hiư̆m pă lĕ. Ƀing Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi pơrơnôm ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơpul, ñu tui duah tui sem. Pơ ta, hiư̆m pă lĕ. Ta rai mơ̆, rai mơ̆ čô, dăp mă, ñu hmâo rai tơpul ôh. Yua hơget lĕ ta hmâo prăk. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi mơdah anai, kiăng tổng quát kơ ană ƀôn sang, ană čar kơmar ta ƀuh. Kơ tơlơi anai lĕ, yua dah hăng tơlơi Yuan dăng tơ Yuan ñu pô, gian lận hồ sơ. Tơlơi lĕ đa nao čar rơngiao, đa dŏ lĕ ƀơi anai. Samơ̆ tơlơi anŭn anŭn arăng đồn đại đôč ñu lĕ. Tơdah lĕ gian lận hồ sơ. Hiư̆m ƀing UN ƀôdah Liên Quốc. Ñu jing đuaĭ đač jing, ñu ƀu thâo krăn ôh hă. Hồ sơ anai anăn dih, anăn dih hồ sơ anai. Anŭn brơi thâo. Anŭn mơi brơi ih lăng video mĕt wa. Ƀơi tlôn anai. Ƀơi kiăng mơi anai. Cuối cùng, công lý sẽ thắng. Ƀơi yơh. Đây này. Cuối cùng, công lý sẽ thắng. Công lý. Những hồ sơ quý vị, những hồ sơ thật, chúng ta giúp thật thì sẽ được đến bến bờ tự do. Đừng vì một cái lời đồn của một người nào đó, rồi sợ là sở di trú Thái Lan nó làm thế này, hoặc là sở di trú Thái Lan làm thế nọ. No. Hồ sơ mình thật là hồ sơ sở di trú Thái Lan nó sẽ chấp thuận. Không phải chỉ vì một cái lời đồn, Nguyễn Thanh Tú nó lên đó, sở di trú nó nói thế này thế nọ là Canada nó không còn tin vào Canada nữa, không phải vậy. Alright. So, luôn luôn thì họ biết là công việc nó sẽ khó khăn hơn, khó kiếm tiền hơn, khó tìm người bảo trợ hơn. Nhưng công lý sẽ thắng. Bởi vì mình làm việc theo lẽ phải và mình luôn luôn tôn trọng sự thật. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi Yuan ñu lĕ mĕt wa tơpul ƀing mơ̆ng Mỹ lĕ Canada. trŭn duah tui sem lăng kơ abih bang bruă yua kơ tơlơi đồn đại. Lĕ hồ sơ anai Yuan lŏn hồ sơ adih. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh, ƀing dŏ tơlơi kơnap tap. Wơ̆t ƀing dŏ čar anih čar Việt Nam, wơ̆t dŏ anih čar Mi, brơi ta thâo pơñen kơ abih bang ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua dah ƀing tơpul djă bruă. Hlơi biă hlơi ƀlŏr ñu pô thâo. Yua anŭn tơlơi anai ta hmư̆ arăng lĕ ta lĕ ƀuh hồ sơ kâo arăng Yuan lŏn, anai ñu pô arăng pô dih Yuan lŏn kâo, anai arăng Yuan lŏn, yua anŭn kâo ƀu dưi nao hmâo. Yua dah abih bang bruă lĕ tơlơi kơn ñu iâu nhân đạo kơ čar tač arăng tŭ jum. Ñu hmâo hrơi, hmâo blan, hmâo thŭn. Ih thâo laih ayŏng adơi ană ƀôn sang đa dŏ mơ̆n 10 thŭn. Đa đaŏ sui laih. Đa đaŏ 5 thŭn, 6 thŭn, ka ƀu dưi biă čar rơngiao yua hơget. Yua dah abih bang bruă hăng tơlơi arăng tui duah, lăng mơnuih arăng tui duah, arăng sem tui biă čar rơngiao dih. Gah jơlan UN. Tơdah lĕ pơ lĕ phỏng vấn, ñu iâu ană tŭ jum mơnuih, prăk sang anŏ ñu pô, ñu phara mơ̆n, ñu tañ hloh. Pơ lah gah UN tăm lĕ Liên Quốc arăng chính phủ, kiăng tŭ jum, anai ñu kaih, hmâo mơ̆ mơ̆ ñu. Anŭn lu ayŏng adơi ta ƀuh, đa ñik, đa hil nač, kơ tơlơi anai, samơ̆ abih bang bruă tơdah ta mơnuih. Tơlơi tơnap biă, tơlơi rŭng răng biă, tơlơi ngă sat biă, ta hmâo huĭ. Tui dah hơdip čar arăng mơ̆, hơdip lŏn čar Việt Nam dih. Kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu lui kơ ta ôh. Yua anŭn mơ̆n wă, anŭn brơi ta thâo gir, lu ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Thái lĕ laih. Đa ôr tơlơi tơnap kơ prăk tuh sang. Đa ôr lĕ mơnơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đa ôr lĕ tơlơi tơnap, đa ôr huĭ kơ djai, đa lĕ ruă ƀơi anai lăm pơ Thái đa ƀuh. Kâo anai glaĭ djai pơ sang đôč wĕ. Kâo dŏ pơ Thái anai djai. Đa ih glaĭ pơ sang ih djai, mơ̆ dŏ pơ Thái anai djai, djai sel đôč. Mrô sa ta thâo kơnang ta pô mĕt wa. Pă ta nao pă ta dŏ. Anăm lăng lĕ pơlŏn. Yua anŭn tơlơi krŭ, hăng bruă mă, tơlơi đaŏ, kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng ih mơak, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai, ih iâu laĭ. Tơ ih hmâo tơlơi rŭng răng, ih ƀu kiăng Ơi Adai dơ̆ng tah. Ih lui hrah yơh. Tăp năng ih ƀuh Ơi Adai dơ̆ng. Samơ̆ Ơi Adai ñu ƀu kiăng ôh ih tui anŭn. Ñu kiăng Ơi Adai ta wơ̆t tơnap, wơ̆t rin, wơ̆t tơnă, tleh tlan. Wơ̆t tơlơi kiăm či djai laih. Brơi thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀu lui rai kơ ta ôh. Yua anŭn mơ̆n wă. Hơnai lu mơnuih lŏn ala anai, pô dih plư pô dih, pô dih plư pô dih. Samơ̆ pơ kơ ta pô, hiư̆m pă, ta rŭng mơ̆ kơ tơlơi plư, tơlơi rŭng răng, tui kơ mơi hmâo pơdah anai tơlơi, ia lip, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, tlưh lŏn ala. Laih dơ̆ng čar anai, brŭng brŭng čar dih, čar dih, blah čar dih, tui Ukraine, Ukraina kar kaĭ mơ̆n. Djai mơnuih mơai tăm yơh. Laih dơ̆ng tơlơi lip, ia kar, gah ñu ƀan hlâo dih. Truh mơi pơdah kơ lĕ ih ƀuh laih. Kơ tơlơi anai. Yua kơ lĕ. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah ta hmâo lăng anai kơ pơanăp, ta rŭng prŏng tơlơi anai mĕt wa. Ƀuh hơjan ta huĭ hơjan, ƀuh angin ta huĭ angin mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn ta anăm rŭng ôh. Yua dah tơlơi anŭn Ơi Adai hmâo laĭ kơ hlâo kơ ta laih. Brơi ta thâo kơnang sĭt kơ tơlơi anai. Bruă anŭn lĕ bruă tơlơi lông lăng. Čang čai dah hơdip đôč. Samơ̆ hrơi tuč lŏn ala ñu lĕ ka ôh. Yua anŭn tring ah. Samơ̆ ñu giăm laih. Anŭn ta ƀuh wơ̆t anăp anai lĕ. Čang čai tơlơi ruă kă đôč, tơlơi rơmon pa, tơlơi rŭng răng đôč. Samơ̆ ih tŭ giăm laih ñu lĕ hrơi tuč lŏn ala, samơ̆ ih ka ƀu dưi thâo ôh. Mrô sa ta thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ta anăm rŭng ôh. Khă dah pô dih hiăp tơ anai, khă dah pô tui ta dŏ tị nạn, anŭn kơt ayŏng adơi ta dŏ čang rơmang. Ayŏng adơi ta dŏ čang rơmang, kiăng arăng pia đuaĭ ta mơ̆ng anih, anŭn lŏn čar Thái Lan. Pia ya čar tơ ñu dih. Anŭn ta kiăng. Anai dah pran jua ta đing, pran jua ta rŭng, ƀu djơ̆ ta dŏ čar Thái Lan anai ta rŭng, ta đing. Ta nao čar Mi, ta pia ta pă čar Mi, ta đing, ta rŭng mơ̆n, tơm anŭn mơ̆n. Anŭn yơh abih bang bruă. Ta tŏng ten mơ̆ng bruă anet. Tŏng ten truh bruă prŏng. Yua anŭn ană tring ah. Yua anŭn tơlơi kơtŭm klông kơ mơi yơh lĕ abih bang bruă kơ brơi mĕt wa khŏm tuan ană plơi pla ta ƀuh klă. Ta anăm lăng kơ mơnuih tơlơi hiăp arăng plư ôh. Ta anăm lăng kơ mơnuih tơlơi đaŏ. Rai pơ kâo anai sĭt, kâo anai đaŏ. Kâo anai hmâo sang Ơi Adai. Ơi Adai pơtlaih mơnuih ƀu djơ̆ ñu anai pơtlaih ta hmâo sang jơnum ôh. Ơi Adai pơtlaih ih ƀu djơ̆ yua ih hmâo mơnuih lu ôh. Ơi Adai pơtlaih ƀu djơ̆ yua ih pơdrŏng sah ôh. Ơi Adai pơtlaih ih ƀu djơ̆ yua ih rơgơi kơnuk kơna ôh. Ơi Adai pơtlaih yua ih ngă tui. Hlơi tŏng ten hŏ, ih tŏng ten hŏ Ơi Adai, anŭn Ơi Adai pơtlaih ih. Anŭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng hmâo sang jơnum kơ, Ơi Adai pơtlaih mơ̆ ôh. Khă ih dŏ pơ čư̆ tŭ, dŏ pơ ia tŭ. Dŏ mrŏng mrŏk tŭ. Dua tlâo čô hiư̆m Ơi Adai lĕ, pă anih kơ nao hmâo dua tlâo čô kơ jơnum bit. Ƀu yơh. Ñu kiăng tui anŭn. Hơnai lu kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng, hơnai lu mơta hiư̆m pă, tơlơi đaŏ, đa ngă sang jơnum anai, ngă sang jơnum adih. Đa mŭt, đa lĕ tơpul anai, đa tơpul adih. Ơi Adai ƀu djơ̆ pơtlaih yua kơ tơpul ôh. Ơi Adai pơtlaih pô hlơi ngă tui. Anŭn yơh ta. Anŭn Dega News kơ mơčih hăng tơlơi yơh leh bơni abih bang met wa, kơ mơduôn plơi pla khăp ing. Ƀing ih krăp lăng Dega News, mơthưr kơ met wa, ană tring plơi pla, hơ̆k mơak ih krăp lăng. Hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi lu hloh, Dega News anai brơi kơ ană ƀôn sang ta mưn, ƀuh klă tơlơi hơdip krăp hrơi mông, čang rơmang kơ tơlơi rơngai. Bơni abih bang.